Jeg kadi anak alit Cokor I Déwa. Cocok. Yé? Apa to mimoh cocok satuan ciné? Hah? Cocok, cocok. Yé, Ratu. Jeg patuh. Aliang awak tegak. Kenapa? Da ci ngawag-ngawag diajang ngelah. Cocok. Yang makejang dadi cacang cocok. Cocok, cocok. Munyin cang cocok. Kéné nah. Puniki nggih. Niki nak somah titiang nggih. Ipun marabi tiang majanji lané. Di yén nyak adi kén beli, beli kal ngisi gumi. Yén aji ten micang tiang kal magedi. I Déwa ada semaya kawan somah I Déwa né. Tiang. Wala kéné, manut tekén ngatuning ngurah, yén depang téh ajanian, aji nu sida élah lakar ngitungin panjang. Apang tiang puang? Apang tiang puang jani? Jangkep I Déwa makurenan suba, kéwala I Déwa diajah-ajahan nu tuna, kondén jangkep yén kayun aji I Déwa lakar ngambel gagah, malajah malu Déwa. Mané puan yén suba jangkep ditu, ditu mara aji lakar nyok serah linggih, para linggih I Déwa. Tiang suba malajah, magenap tiang malajah. I Déwa kéngkén? Nawegang matur suksma. Risampuné manah-manahin titiang. Atur belin titiang. Patut pisan. Napi mawinan kadi sapunika? Asiki Ida Beli Agung maraga duran titiang. Maka kalih Ida Beli Agung sampun jangkep marabian. Sandang becik pisan, Ida Beli Agung ngentosin singgasanan aji. Nah, one, two, three, four, bahasa Inggris. Ek, ni, sang, si, goro, bahasa Jepang. Yén sing kepang aji, cutet kita ngomong. Eh, ada, ada yang lain. Yang kéto dadi déwané. Kemudian sapunika matur. Patuh dadi itungan jak makejang, satmaka padang aji ulih silib, pangengalan aji né watul kaitu kayuné déwané. Malajah malu Déwa. Di subané rasa jangkep pelajahané Déwané, mara lakar aji nyeklah. Eh, oh, hei, hei.